مصطفى مصطفى اللهم صل على متبع للصفا. Akal diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan untuk memberitahukan kita semua berakal, bukan. Tetapi untuk digunakan akal itu seperti apa yang Allah mahukan kepada orang yang diberi akal. Karena akal, saya katakan pada pertemuan yang lalu, alat untuk memahami perintahnya Allah dan melakukannya, bukan menimbang dan mengukur apa yang datang dari Allah betul atau tidak. Itu bukan fungsi akal itu. Akal tidak punya hak untuk menimbang firman Allah betul atau tidak, karena fungsi akal bukan menimbang firman Allah, tapi terima dan laksanakan. Ya, kalau kata-kata orang lain kita timbang betul atau tidak. Oleh sebab itu dalam hukum hakam kita berbeza bukan pada nasnya, bukan pada firmannya, bukan pada hadisnya, tapi pada pemahamannya. Tidak ada orang berbeza hukum, berbeza nas, tidak, nasnya sama. Contohnya, Nabi bersabda kepada sahabat, katanya, jangan ada yang sholat di antara kamu asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Dalam peperangan Bani Quraidah, Nabi bagi tahu, jangan sholat asar kecuali dah sampai ke Bani Quraidah. Maka sahabat semua jalan, di perjalanan masuk waktu asar, sekelompok sholat, sekelompok tak sholat. Yang sholat mengatakan, loh tadi kan bunyi hadis ini jangan sholat asar kecuali di Bani Quraidah. Orang yang sholat di perjalanan kan belum sampai, macam mana dia sholat? Adakah dia melanggar hadisnya Rasulullah? Tidak. Tapi mereka berusaha memahami maksud hadis itu. Tak ada siapa mau melanggar hadisnya Rasulullah. Tapi mereka memahami Nabi itu bermaksud kita supaya sholat asar di perkampungan Yahudi Bani Quraidah, supaya kita segera pergi, jangan melambat-lambatkan masa. Tapi sekarang waktu asar dah masuk dan sholat itu mesti dilakukan tepat pada waktunya. Jadi mereka sholat asar berdasarkan dengan apa yang mereka paham pada maksud hadis, bukan mahu melanggar hadis Nabi atau arahan Nabi. Yang kedua mengatakan, Nabi kata tak boleh sholat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Saya paham daripada hadis ini, saya mesti sholat di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Maka dia sholat, dia sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah yang sebahagian mengatakan dah masuk waktu maghrib. Adakah yang kedua itu salah? Tidak juga, karena dia memahami secara literasi. Bunyi hadis itu seperti itu, diambil seperti itu. Jadi yang satu memahami hadis daripada maksudnya, satu memahami hadis melalui kata-kata zahirnya. Kedua-dua itu ketika dihadapkan kepada baginda Rasulullah, Nabi tidak membenarkan atau tidak menyalahkan salah satu daripada keduanya. Lah Nabi mengatakan kamu betul ini salah, tidak. Tapi Nabi mendiamkan, yakni mengikrar, membenarkan kedua-duanya pada perbuatannya, bukan mengatakan ini betul ini tak betul, atau ini betul ini kurang betul. Apa sebabnya Nabi tidak menyalahkan? Sebab masing-masing berusaha untuk memahami maksud hadis. Yang banyak salah itu adalah ketika orang menjadikan maksudnya atau pemahamannya terhadap hadis atau Quran itu dijadikan, dibatasi atau difahami bahwasanya maksud hadis ini adalah apa yang seperti saya paham. Kalau berbeza dengan apa yang saya paham, maka orang itu salah dan menentang hadis. Ya tidak, menentang pemahaman awak. Bukan memahami Rasulullah. Contohnya apa? Contohnya mengatakan kullu bid'atin dhalalah iyyakum muhdatsatul umur fa inna kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Hati-hati kamu daripada hal-hal yang baru, karena yang baru itu sesat. Bid'ah, dan setiap bid'ah itu adalah masuk neraka.
Difahami apa oleh kamu tentang bid'ah itu? Oh ya, bid'ah ini adalah yang tidak ada di zaman Rasulullah adalah bid'ah. Ya silakan saja kamu paham seperti itu. Pemahaman saya mengatakan bahwasanya bid'ah itu adalah mengada-adakan dalam agama yang bukan bahagian daripada agama. Jadi kalau saya berbuat sesuatu yang baru, tapi itu bahagian daripada agama, bagi saya bukan bid'ah. Kalau bagi awak bid'ah, ya silahkan saja. Cuma permasalahannya, bila kamu menghukum saya menentang hadis Rasulullah karena pemahaman kamu, I'm very sorry. Saya bukan menantang hadis Rasulullah mengikut kamu, saya berbeza dengan pemahaman kamu terhadap hadisnya Rasulullah. Seperti mana kamu berbeza dengan saya dalam memahami hadisnya Rasulullah. Kalau nak dihukum kita menentang hadis Rasulullah, mula kapan kamu punya kuasa untuk menghukum saya berbeda dengan hadisnya Rasulullah? Kamu sudah tahu sendiri daripada Rasulullah maksudnya hadis itu seperti mana kamu paham? Kan tidak. Kamu berusaha paham maksud. Saya pun juga begitu. Saya berusaha paham maksud hadisnya Rasulullah juga. Kan sama-sama berusaha memahami maksud hadis Nabi SAW, dan masing-masing itu perkara yang wajar. Di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan juga Sayyidina Umar bin Khattab ketika ingin menghimpunkan Al-Quran, ya kan? Waktu ingin dihimpunkan Quran dalam satu kitab, kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Umar, adakah kamu akan melakukan perbuatan yang tidak dilakukan oleh Rasulullah? Ini kan pemahaman Sayyidina Abu Bakar. Kata Sayyidina Umar, tapi itu benda baik, ya kan? Kira-kira neracanya Sayyidina Umar ketika mengatakan benda itu baik, apa neracanya? Akal fikirannya Sayyidina Umar, adakah itu hanya mahdhur ra'i, semata-mata pendapat sahaja, atau Sayyidina Umar berusaha memahami apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah dalam pembaharuan itu yang mana satu? Kalau yang dimaksudkan itu semua yang tidak dilakukan oleh Rasulullah itu salah, takkanlah Sayyidina Umar akan melakukan sesuatu yang tidak dilakukan Rasulullah kalau itu salah. Kalau logiknya kan begitu. Nah, kita kan mengatakan yang paling tahu tentang Rasulullah itu sahabat. Ya ini sahabat sendiri pun berbeza satu dengan yang lain dalam memahami maksud hadis. Tapi tak ada satu dengan yang mengatakan kalau kamu tidak sepahaman dengan apa yang saya paham tentang maksudnya hadis Rasulullah, maka kamu salah. Ya tidak. Saya tidak sepaham dengan pemahaman kamu, tapi kamu tak ada hak untuk menghukum saya bertentangan dengan hadisnya Rasulullah SAW. Falhasil,